Nɛmɛ ɛ breaking news rɛy wec kä Nasir County kɛ kui̱ juath ɛn cual kɛ i̱ cholera. Cholera kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kä Nasir County. Jɛn cɛ pek mi lɛm cɛ jɛ näk. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ report dan ca nööŋ kɛ jɛn kui̱ juath ɛn cual kɛ cholera. Cholera jɛn ɛ juey mi jiääk mi ŋäc kɔn diaalɛ. Jɛn ɛ juey mi jiäk kɛ math pi̱i̱ni ti jiäk. Kɛnɛ cam kua̱n mi kɛn tuak. Kɛnɛ thil tiɛtkä, gua̱thdan in ti nath thi̱n. Ɛnɔ la puɔl pua̱ny la yɛ jakä mi jiääk. Ɛnɔ kä jɛn ɛ juey mi la na ma la thuk kɛ pɛth. Mi cɛ ji̱ kɛp ɛ pi̱ pua̱nyni bɛ kä thuk. A bɛ ji̱ moc kɛ riɛk ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ cäŋ ɛ jany ci bi jɛny tekä. Ɛn mi dɔ̱ŋ ca i̱ kulɛ ka̱m walɛ kɔn in deri math. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk jɛ kä Nasir County kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin ci cholera cɛ tuɔɔk thi̱n ɛn tämɛ. Cholera ɛ juey mi bɛc bɛc. Kɛ lɛr ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö nɛnɛ juey ɛn wä kɛ mi näk Nasir ɛ wec kä Nasir County. Juey ɛmɛ, mi kɛp na, la cholera. Jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö jɛn cɛ na kɛp ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Nasir County, kä ji̱k mir payam, ɛnɔ. Cual kɛ international community kiɛ international organization kä dee kɛn luäk dee kɛn ɛ thop, ɛnɔ. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee jɛ nyuak kɛ yɛ kɛn thurnikiɛn duundɛ ɣöö, bɛ go̱o̱r bä nan mi daan lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ go̱o̱r kɔn ban mi daan lɛ rɔɔd ban jɛ liŋ, ɛnɔ. Mɛn tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, kä Nasir County, ca lat ɣöö nɛnɛ, kɛ jɛn kɔr gua̱th pay wä. Ɛnɔ. Kɛ kui̱ puɔl a pua̱ny, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na dee kä gaŋ kɛ jɛ. Wa ci juey cual kɛ cholera mɛ cɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw wä nhiam cɛ kɛ näk rɛy wec kä Nasir County. Wa gua̱a̱th ɛn cɛ näk thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱k mir. Wa kä ji̱k mir cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 15 cɛ kɛ näk kä ji̱k mir. Ci nɛy ti kɔn te kä ji̱k mir ci kɛn a lat nɛ 15 kä ji̱k mir cɛ kɛ näk ɛn cholera. Ɛnɔ. Man nɛni diaal gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti jɛn da̱ŋ rɛw, duundɛ nɛ 15, kɛ nɛy tin kɔn in te kä ji̱k mir. Ɛnɔ. Ca lat rɛw kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä, kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw wal dhieec kiɛ juɔk pay wä, cɛ nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl cɛ kɛ näk. Ɛnɔ. Tuɔɔk kä ni̱n diɔ̱k kiɛ ŋuan pay wä bä pan, ni nɛ bäkɛl cɛ kɛ näk, rɛy wec in wi̱ni mi kä Nasir, kä ji̱k mir. Kɛ ruacdan ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee nar ɛ gaŋ kɛ jɛ, rɛy juath ɛmɛ, ɛnɔ. Wa dee naath, dee kɛ run gaŋ, ko dee mal, dee wal tin kɔn tin juɔc kɛ juey cual kɛ cholera mɛ, dee kä math, ɛnɔ. Duundɛ ɣöö thilɛ wal. Thilɛ wal ti ca rialikä. Wal kɔn ɛ mathkɛ. Ca lat bä ni ɣöö nɛnɛ thilɛ glucose nin kɔn tin kua pi̱w ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mi gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ glucose, nɛmɛ ni glucose. Tin la ko puɔ̱ny ran, jɛn ji̱i̱cɛ pi̱w puɔ̱ny ran kiɛ naŋ a pi̱w puɔ̱ny ran. Kɛn pi̱w kɔn dee kulɛ math, ko bi juey ɛmɛ, bɛ rɔɔdɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, thilɛ kɛ. Ca juey ɛmɔ, ca jɛ luäŋ. Ko jɛn kɛpɛ gaat tiɛni, kɛpɛ nɛy ti di̱t. Nɛmɛ cɛ la rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ ko thilɛ wäl mi mathkɛ, ɛnɔ. Ta̱a̱ ko sanitation bɛ jɛ, kuɛn camkɛ bɛ jɛ. Thilɛ thabunyni, tin kɔn dee nar kulɛ tetkiɛn kulɛ lak kɛ jɛ, ɛnɔ. Gaat ti tiɛni kɛ mɛn, kɛnɛ nɛy ti di̱t. Kɛn li̱w tɔ̱ ni tämɛ. Li̱w kɛ kɛn kɛ jɛn juey ɛmɛ. Li̱w kɛn kɛ buɔth rɛy rööl kä Nasir, ɛ nyɔŋ i̱ kɔn Nasir li̱w naath thi̱n ciaŋ kɛ kui̱ ko̱r raan a tuɔɔk, na̱k naath kɛ mɛc. Ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kɔn ni̱n ti̱ti̱. Ɛn ɣöö dee nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw dee kɛ li̱w rɛy rööl Nuääri kä Nasir, kɛ kui̱ juath ɛmɛ, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn näk naath. Ɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mɛn kualɛ cɔl gua̱a̱th ɛmɛ, cɔl na rɔ̱diɛn ɛn ɣöö mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee international organization ni kiɛ muktab ni tin kɔn la na luäkɛ, mi dee kɛ luäk dee kɛn thop, kɛ jɛn kui̱ juath ɛmɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee naath, dee kɛn, juey ɛmɛ dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mɛ nhiam, go̱r jɛn ɣöö dee wäl dee jɛ thop, walɛ kɔn ɛ mathkɛ, tin dee ka̱m ji̱ wec. Rɛw dee dee tekɛ pi̱w ti ca thɔl ti dee math, ɛn ni ti kɔn ila ji̱ wec. Ɛnɔ. Ji̱ duël wal dee kɛn glucose dee kɛn ŋun la tin kɔn la tuɔm kɛ ran kɔ bi pi̱w pua̱ny kɔn in ca joc, cholera, ko cholera thuk ɛn tiɛy pua̱nydu kiɛ pi̱w pua̱nydu tin kɔn in kulɛ, tin kulɛ tekɛ kɛ. la ka wucɛ kɛn diaal. Ɛnɔ. Kä cɛ ji̱ nhɔk mi̱eth bä. Mɛ la raan kula survive kɛ jɛ ɣöö ba puɔ̱ny ba jɛ tuɔm kɛ jɛn glucose mɔ bi pi̱w tɔ̱ bi kula ben thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱dan kun a la tëk kɛ jɛ. Kualɛ thiec ni ɣöö nɛnɛ, ɛ na luäkɛ. Ɛ ni ti kɔn ti la tin tekɛ tet kä ɣöö dee luäk dee jɛ thop rɛy duel wal ɛ kɛ luäkɛ. Rɛy wec kä Nasir. Cholera ca juey mi jiäk ɛn tämɛ, kɛ ta̱a̱ liŋ kɔn ɛ jɛ kä ɣöö go̱o̱r nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛn luäk kɛ kui̱ juath ɛmɛ. A jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ juath da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir County. A nyɔk ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö Nasir County tëë rɛy rikä, ci mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti dëëcni ti go̱o̱r ɣöö dee kɛ Nasir ma̱a̱k tekɛ thi̱n, ɛ kɛ ɣöö dee kɛn mec ti kɔn ti tet kaalä dee kɛn kɛ naŋ. A nyɔk ŋäc kɔn a gɔaa ɛn ɣöö ɛ Nasir bä cuc na thi̱n, ɛ kɔn ni ti kɔn cual kɛ Murle la kɛn bikɛ gaat bi kɛn kɛ pec naŋ kɛ nuɔk kɛn näk kɛn na, ɛnɔnɔ ɛn nɔmɔ kɛɛliw kɛ rik ti ŋuan ti pen kɔn kä rɛy ruɔl Nuɛri. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n a go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.